Yoi. Malo. Tato au mafuta ya. Ua keia. Ua keia ua be mai le mea ya. Ai lea faina o lea o te manuia lava i le lofo le ri. Ai whawhitai lava le toi a fio mai le o vai atu. Le o toi sani fia mai i le tato au mafuta ia ele mawhaina o alpesi ia pe tu whaapo e vanga le tato mafutanga i le yaso ona ana le ai oto ia ele mawalunga nei afiafi ia mafuta mai a sunga i whawhiangainga ia o tina matamama tua ia o ainga wo mai masani tu e whalalangi oka ioi ia o langona i lava i fia a leo tau whai ul tato por kalama ia tata tula tato pese na al pese lea lena motu whafose i e le tato por kalama ia o le pese whai mei upor pese e alo whai Yesu ia oe ai ke ia o lo o ita lava tangata ia tangata o lo o ita pia ia pese la le lato whaawau ilana e tauana whaawau a whaapeo sa tani le ka peera ka ko pese ona le o pese ia Yesu le ai le vai ai au na e whaahalu pele pese ia Yesu ia tato pese fatas pese ioi lo lava sai lava mafuta mai elo fa Yesu ia te oe elo fa Yesu ia te elo fa Yesu ia te oe so uma le na maliuai ilunga o Kalevaria ina ia o la le tangata ngasala ioi kwa pesi elo fa Yesu ia te oe elo fa Yesu ia te elo fa Yesu ia te ia so uma ole ala le na maliuai ilunga o Kalevaria ina ia o la le tangata tato o mafuta leo tava ai atu mai pea no tala no atu se mwhai atu whapo e vanga tato e vanga ia o le mea mo ia ua sau le whiri sau mo ia le whiri ia e pea no whai sau tonu al whiri ale tal pese lea e lo whai Yesu ia oe ia pea no whai ele vai ai ele au ona nei tau pe Yesu e mai ata mai titi io to amio le ia tato mafuta o le taualunga o le tato taualunga ia sa mai ia o le kako taualunga ia mga orai ti ko kulunga la ko seki me
Koe ki kilo mai fo la yo tangata I ta mai ko ka pe me ka ko a le la no fo. Fale alili uma ioma o tafia falongo isoleo ua avetala ole mano ua le haise manu Falle fitu e falle alili male pata fa apea male tu safata a e fia fa atau mo ala fone sau afa ai so ia la vale fetu iala e aunga foi fa ngata ma e masani le tu pulanga fa amane ene awale mino itele ai teu le talo male loto maulalo oli mali awale pisa o vato a vivini ole toa ina ua malo Mana o te mai. Alo fata alo fata fo ia fata imo. Sata loe ole usona toto Teu ia le tu malo Fale alili ia maopopo ole mersirile e malie aelo uloto La tapenina ole aurolea Oi la tapululi mano e poofea Oe la umana me elefangalo e asofai pe alo fia fia uale gata mailea Allo mali elo vasamo ilo samila numoana ua e ofia tu ile ama mai pese le taulanga ua tuana iole tu vasa ua feta ia ile ava fata samoa Amuia oe Ua taunu male manuia lo famo e moe Fa amane Manene Awale mino itele Ai teu le talo Male loto maulalo Oli malie Awale pisa o Fato a vivini Ole toa ina ua malo Ya. Ole tato tawarunga ni na. Ia e vea ia nei temi o te whai atu fo sina tala a wafo le tato mafutanga. Ia po le tato e vanga fo i nei temi. Mori atu ai tele le whaftai. Ia te o tō uma lava a mata mai lava i au auna le tua. Ia o ta māma tina matua. Se he o lava i se ua pito iti nei e vanga. Ia a iaini se au auna. Ia lofa wha mangalo mai. Ave, tia i nuu le aina. Ia inyo se ia whata se mani se fo i laiti.
Ai alofa tele atu nei au nanga mo tō uma lava sa moa o mafuta mai. Nisi foi na mafuta mai le tatou lai mua mua. Ia o te alofa tele ati o tō uma lava. Ia e manuia tele whaasausanga sa moa ni nea fiafi. Tō whaaso i fua o lo tō auna. Ina whai ai. Ta vita lalo ulu ma viwa lalo. Ia i o pisina mapaenga. Ta vita mai o nā tana a. Samoa, manuia whasau saunga nera fiafi.